Howdy everybody. Dwi eisiau dweud diolch yn fawr i Mr Gwilym Roberts am wneud yn fawr o'i gyfle i helpu ni. I siarad Cymraeg pan o'n i'n 13. Fe redodd e dros Gymru. Roedd e mor frwd, mor frwdfrydig dros Gymraeg mewn ardal Saesnig cymharol. Fe fynnodd e sefydlu clwb llawn o siaradwyr oedd yn hwb i mi a fy ffrindiau i fwynhau ein hamser hamdden o fewn cymuned o ffrindiau. Wrth chwarae a darllen. Am hanes mudiad yr Urdd dros Gymru a'n cyd-fynd ond Gwilym mae angen cofio Crist. Gobeithio dy fod ti wedi gwneud hynny. Fel Mr Guy siaradais i ag e heddi. Wedes i Diolch Gwilym wrtho fe. Dyna beth sy'n digwydd. Yn y diwedd, mae pawb yn marw. Ac mae heddi'n f'atgoffa i i flaenoriaethu mae heddi yn f'atgoffa i i flaenoriaethu rhoi fy ffydd yn Nuw gorucha gan fod y byd yn fas a phopeth mae'r byd yn ei ddisgwyl ac yn ei ddysgu mae yn fas heb ddim ystyr heb unrhyw ras. Diolch Gwilym Roberts am redeg marathon dy fywyd. Diolches i ti am ymdrechu'n deg. Heddi, fe siaradais i a Mr Guy. Heddi, siaradais i a Mr Guy. Tu allan i'r ysgol feithrin, pan oeddwn i'n dair mlwydd oed, yn cynddeiriogi am y siso coch, pan weles i rywun arall yn ei fwynhau. Diolch Gwilym am sefydlu'r ysgol feithrin. Diolch Gwilym am sefydlu'r ysgol feithrin. Diolch am gefnogi fy mam a fy nhad. Diolch am ei helpu. Diolch am siarad Cymraeg. Diolch Gwilym Roberts am redeg marathon.